Itequi agosto meztli tlen 1990, panoc se hueyi ejecatl huan atemitl ipan huexticapan tlali. Toahuihua, totlaihua huan coneme tequitiayan san pactoque. Ax moilhuiayan tla techpanos se cuesoli tlen ax quema tiquitztoyaj. Cualcan pejqui tlaquiyahui, tlaahuetzi. Ipan martes 12 itequi meztli tlen agosto, pejqui tlapetlani, tlatomoni, tlatlatzinqui huan atl quejuac san quitoyahuayaya. Quej ni tlayohuac ipan ni tonali, axaca cochqui ipan nopa yohuali. Tohuampoyohuan pejque motequipachohuaj tlen itztoyaj ne atentli huan tlen itztoyaj ipan pilcalsosoltzitzin. Ipan 7 itequi agosto, ni atemitl nochi quihuicac tlen quipanti ipan iojhui. Quihuicac caltini, cuatini, tlapiyalme, miltini huan masehualme. Campo hueli huehuelocac, tepetini, ejelihuis motzajqui ojtli. Quema panoc ni cuesoli, miyac tohuampoyohuan, tlen ejelihuis Chinanco huan altepeme ehuani, hualajque huexotl quinpalehuicon toicnihuan tlen quinpanti ni cuesoli, quinpalehuijque ica tequitl, tzintli, chijtlaxcali, tlen huelque temacaque. Ni hueyi amajmajtli amo quema tiquelcahuase, pampa timosempalehuijque.